Leikashiya TCH wui member bing, ithum Varivarali seihā kasāwui atam khuikāluishit khavai sāhaosei. Ithum Varivarali ithumwui khangazan khavāt saikora hāngphaklaga pokhuisei. Kala Varivarali masot ningkashila misei. Kala Varivarali ning ngateida Varivarana ithumwui morei pheomiranu. Kachikathāna ili, yaokahoma ili seihā sāmilu da pokharā ringphāya. Varivarana nathumli mataimeida somiranu. Aruila kachikathāna seihā sākhangai, yaruili machitheikapai, personal eina seihā sāmikhangai leiakha, iwui group li contact number zangda lei, ili contact sāmilu. Kachikathāna ishiwui member mi kathum matina hithāda atam atamli seihā sāmikhavai pokharā chi theilaga ringphāya, Varivarana mataikhamei sokhami chi tāshungmiranu kaji hi iwui seihāna. Kala ithumwui timing, seihā kasāwui timing, Tuesday eina Thursday pung 5li seihā sāda khalei hila, ara lockdown hila release sāmamāng haokida, shomamāng haokida, ithumwui atam hila ngacheikhavai sāhaosei. Ot sāhaokida, ithumwui atam hi kateokha machākhana thāda theihaira. Chieina ishi executive bingna ngasanlaga yaruili akhama khanaothang chitheimināoke. Ngayā pung 7, pung 8, 9 hiwui alungli kasāna chāmeilapai da khui. Chi ithum ngasanrumlaga continue sākhavai sāsei. Ithum seihā masāchaorumlaga ina Bible verse akha pāshoklaga seihā sāngarumkhavai sāsei. Isaiah chapter 38, verse 5 li hithāda kapihaida lei. Vāda Hezekiahli ahānglu, nashāvā Davidwui Proho Varena hithāda hānga, ina nawui seihā kasā shāhaira, nawui chara theihaira. Ina nawui mirin zingkum 15 mataisangmira. Varivarana ithumwui seihā khon, ithumwui khangakao shāmiranu. Ithum kashika seihā sākhavai sāsei. Sokhamiya kasā Akhava Varivara, Proho Varivara, nava pheomi katheiyana, chami katheiyana, lumashan katheiyana. Proho Varivara, ithumva morei kaphunga khanguiyana, ithumwui morei kapheomiluishitlu. Proho Varivara, Tangkhulnao Hyderabad li pamda khaleiya ithumbing, Proho Varivara, khangachee khangachāmwui alungli masākapaiwui vang, Proho Varivara, ot sāphok mamānghaira. Ngacheelāk eina, tharinglāk eina, ngasharlāk eina Proho zatda lei. Chiwui alungli nana ngasomida, nana ngayurmida, Proho, ithumna thangthang otpamli vāda khalei, kachichāna sāran ot sāzatda khalei, Proho, shimwui kashok kazang, ithumwui kashak kazāwui vang eina, ithumwui darkar kasāwui vang eina, ayarli shokda khalei, zatda khalei saikora hili, Proho, nawui Manglā Kathara china lumashanmida, ngayurmida, okathuiwui kazāt kashi, coronavirus mang maningmana, COVID-19 kazāt mang maningmana, Proho, kazāt saikora chiwui eina makarmilu. Kala kashi saikora chiwui eina kanmilu, Proho Varivara. Ithumli, Proho, nana lumashanmida, ithumli nana tharazatmilu. Otpamli pamlala, shimli pamlala, Proho, shongfali zatsālala, ithumna kazat kakar pam kachida, nawui Manglā Kathara china thānmida, khipākhawui tunglila kalākashi hapkakhano masamphang ngasakmiluialu kaji hi, Proho Varivara, yaokahoma iwui khavao khonna. Proho, khalum mathashanmida kashāmilu. Shimli unglaga quarantine pamda khalei athumlila nana somida, nawui Manglā Kathara china matuimida, Hyderabad city li pamsālala, shimli quarantine sāsālala, nawui Manglā Kathara china matuimida, ning mazinglāk eina, Proho Varivara, khamashung khamarong eina, Proho Varivara, ringshap khavai na kasomilu kaji hi ithumwui seihāna. Ot sāda khalei athumlila, Proho, nana somida, khipākhalila otpamwui eina makatakmiaranu. Athumwui akhavābinglila, ot sāda khalei company wui mapu ranu, akhavābing ranu, saikorali nana matuimida, Proho Varivara, lumashan khangaiwui ningai ningphung chi sangmida, Proho, mashit manolāk eina akhavābing eina ot kasābing machamtham eina ot sālaga ringshap khavai, Proho, na khalumashanmilu. Hyderabad city li pamda khalei Tangkhulnao, kazā khanangda khalei, quarantine li pamda khalei, kazā khanangda khalei, phasā maringphāla leida khalei saikorali, Proho, nana somilu. Proho, nana lumashanmida, ithum nawui mangāli kazip ngarumlaga, thaklāk eina khokharum atam chi khuirāmilu kaji hi ithumwui seihāna. Proho Varivara, chimang maningmana, shim ungkhavai ngarān ngayei sāda khalei athumlila nana somida, Proho Varivara, chingri Vare eina ungshung vāshung ngasakmilu. Proho, hili pamlala, shimli unglala, Proho, nana phāra kaji chi nana shokngasakmilu. Kaphā decision chi nana khuingasakmilu. Ithum saikorali phasā khamathā milu. Proho, nali khangavapa, nali nganaida okathuiya Vareshi avava ngasāngasakmilu. Proho, ithumwui mirin, ithumwui manglā nali chikatluishitdalei. Ithumwui alungli, Proho Varivara, nana phāvaira da kathi kasār shokhaisai jilala, Proho, nana ngayurkhamiwui alungli chingri shim hanung ngasakta, chingri awui kathi angum, awo Davidwui kathi angum shim hanunglaga, mathālāk eina funeral service kachizan otsing chi singkha ngasakhaowa da nali ningshida nali masotmidalei. Proho Varivara, ana nothākahaiya shimkhur ramnao saikorali, Proho, nana somida, hikathā kashok eina nali nganaimeida, nali ngavapmeida okthuiranu. Kala shimkhur leishi panolāk eina, Proho, khokkha ningkha sāmeilaga okthuiranu kaji hi ithumwui seihāna. Proho Varivara, Hyderabad li leida khaleiya Tangkhulnaowui mirin napāngyāli horsangluishitdalei. Proho Varivara, khalumashan leishimida, Proho, kakhuisangmilu, nana sāvaimilu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen.